Azul, azul. Ṣṣbeḥ amerbuḥ, ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. D tafsut, d tafsut. Nerzu-d ar umkan akini icebḥen s waṭas, rrif n temdint n Tizi Uzzu, anda ad d-nesfuḥ kra n tafsut. Txuṣṣ-aɣ rriḥa n wedrar, n taddart, bien sûr. Donc, nettruḥu-d ar dakini, c'est l'occasion. Ṣṣbeḥit, nettwali-d akka leḥcic yuli, aseggas-agi yuli mliḥ. Yuli mliḥ. D tafsut. Tura ad yebdu leḥcic aḥuccu. Bien sûr, i lmal bac ad xedmen les réserves akkit lmal bac ad ččen. Voilà, ad wen-fkeɣ kra n ttṣawṛa akini, rrif n temdint n Tizi Uzzu. I d-nettawi ttṣawṛa akini mi ara d-nɛeddi di tṣebḥit. Ad wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ass amerbuḥ, ass yelhan anda tebɣum tilim, d rriḥa n tmurt n Leqbayel i d-tettwalim akka dakini. Nɛawen rrif n temdint n Tizi Uzzu, anda yettali-d rrbiɛ, ttalin-d lbaṭimat. Akka tettwalim dihna, d lbaṭimat timeqqranin i d-yettalin rrif n l'autoroute akini. La route, neɣ la route d'évitement, temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.